Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay taki runa Mon Laferte nisqata imarayku kay suscriptor Leonardo Vildoso mañarimun uj takiy kay taki runamanta. Chayta qhawarikusun, uyarikusun. Chantapis ñawripusaykichis uj yachayta tarini kay taki runamanta kay raphi google.com nisqapi. Ñawrisaj uchikitanta qankuna yachanaykichispaj pichus kay taki runa ñawpajtaña ñawirqanchis askhata kay yachayta. Chayman hina ichapis qankuna astawan riqsinkichis, chayman hina qhalqarimunkichisman tukuy yachasqaykichista. Kunan parlaris castilla qallupi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Mon Laferte a petición del suscriptor Leonardo Vildoso. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de esta artista. Así también voy a leerles un poco de su biografía para que ustedes se acuerden quién es ella, porque ya anteriormente sí he leído, pero lamentablemente me han bloqueado el video. Pero bueno, lo importante es seguir intentando y espero que esta vez tampoco no me bloqueen, si no ya sería el colmo. Pero bueno, vamos a empezar a leer su biografía y luego ya nos vamos a ir al video. Ahí tienen las fotos de Mon Laferte en sus distintas facetas. Ahí está su música en YouTube, Spotify y YouTube. Norma Montserrat Bustamante Laferte, conocida como artísticamente Mon Laferte, es una cantautora, música y compositora chilena y mexicana. En Wikipedia pueden buscar todo lo relacionado con ella. Nacimiento 2 de mayo de 1983, edad 39 años, Viña del Mar, Chile. Pareja, ahí yo no digo nada, si ustedes quieren cotillear más, ahí pueden ir a buscar en Wikipedia. Bueno, ¿quién engañó a Mon Laferte? Yo no sabía eso, a ver, veremos. El hombre que inspiró a la cantante fue César Ceja, el productor musical, cantante, compositor y músico, que falleció el pasado 3 de enero. La pareja mantuvo una relación de varios años hasta que Ceja le engañó y se separó. ¡Hala! Yo no sabía eso, pero bueno, ya nos enteramos algo más. Ahora sí nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Mon Laferte, Nothing Else Matters, de Metallic Blackness. Ya sé de qué se trata la canción. Hace muchos años lo escuché, pero en inglés. Para entonces no entendía ni papas de inglés, pero al mismo tiempo se sentía lo que quería decir, porque la canción mismo, ¡buah!, te remueve todo. Y veremos cómo interpreta Mon Laferte y como siempre lo que yo sienta entienda con respecto a la canción. Les voy a comentar, así también ustedes comenten todo lo que sepan de Mon Laferte y también de Metallic Blackness, así para interactuar y qué es lo que sienten con respecto a la canción también. Noqani nillajtamasis, unayña kay takiqa uyarikurqani inglespi kay runa simi inglés nisunman, chaypi uyarikurqani. Mana yacharqanichu inglés nimata, chayman hina uyarikuq kani, chayman hina sunquy p'akirikuq kay takiwan. Kunan uyarisun imaynatachus kay Mon Laferte takirenqa, chayman hina t'ukusqayta, sientisqayta nimusqaykichis, kunan uyarina kay taki. La introducción, muy buena. Y hay un charango y hay una zampoña, también puede ser que hay una quena, instrumentos andinos, cosa que no tiene de Metallic Blackness, no lo tiene, pero es una melodía muy diferente con esos matices. Lo importante es que es saber disfrutarlo. Veremos si nos canta en inglés o en español Mon Laferte esta canción, porque en inglés lo he escuchado muchas veces, el sentimiento que sentí esa vez, espero volver a sentirlo quizás de diferente manera, no lo sé. Porque es una canción, ¡guau!, para alucinar. Simplemente hay que escuchar y volver a escuchar y volver a escuchar para poder entender, porque una vez si lo escuchan no se entiende, pero si lo escuchan varias veces encontrarán el sentido de esta canción. Noqa nini llaqtamasis kay taki imaynatachus qallarimunku waqachimuyta, ch'aqwakuta, zampoña, quena niman, kay instrumentos andinoswan kay electrónico chaqrukun. Imarayku kay The Metallic Blakes nin, chay taki runas waj jina takimurqanku, kaytaq waj jina, ichapis Mon Laferte takimunqa inglespi o runa simi qhichwapi, may yachanchischu, chayman hina uyarisun, chayman hina noqa nimusaykichis. Uyarinanchis tiyan sapa kuti, chayman hina uj yachay hap'ikunkichis. Kunan qallarina qhawayta. Por más lejano cerca, más que al límite el corazón, confiando en quienes somos y nada más cuenta. Eso como para decir, no importa de qué lugar de este mundo eres, solo importa lo que somos, la raza humana. Nada más, poner a mil nuestros corazones para vivir en libertad, en paz, con una naturaleza amplia, sin fronteras, sin límites, nada más importaría. Pero cada uno ya sabemos cómo pensamos, ¿no? Diferente manera. Ay. Kay takiynin, maymantapis kay machay ch'ampachu noqanchispaq kanan tiyan. Imarayku, uj runa hinalla kawsakunanchis tiyan. Kay sunquyki kusirikuchun, p'utumuchun, sumaq kawsay kananpaq, kay qhasi kananpaq, kusiy kananpaq, asirikunanchispaq, waqarikunanchispaq, chayman hina runa kanapaq, chaylla cosa nin. Ancha cosa, kunan uyarina. Nunca fui tan sincera así. Nuestra vida es nuestro modo. Las palabras no alcanzan y nada más cuenta. Encontré la confianza en ti. Nuestros días son nueva luz. Mente abierta, mejor visión. Y nada más cuenta. Es como decir, nosotros vivimos en este mundo, nuestra futura generación es nuestra mirada hacia el futuro. Nada más importaría eso, pero lo importante es qué es lo que estamos haciendo con eso, qué es lo que queremos conseguir con nuestro futuro. Nada más importaría si fuéramos uno solo, pero no somos uno solo. Somos cantidad de personas que pensamos de diferente manera, nos ponemos fronteras, nos ponemos límites, nos clasificamos según a lo que tenemos, pero damos más importancia a eso que al ser humano mismo. Es muy difícil para mí tratar de explicar esta canción, lo que me hace sentir. Pero como siempre, lo poquito que quiero expresar o lo que pienso les digo. Espero que ustedes también lo hagan. Kay takiynin, maymantapis qhawasun kay wawasninchista ñawpaqman rinapaq. Ichapis mas sumaqtachu yachachishanchis, ichapis sumaqta. Chayman hina kawsay kanqa. Noqanchistaq imata ruwasanchis kay pachapi. Tukuy wajina t'ukunchis, tukuytaq tukuy ima munanchis. Tukuytaq kay kawsaypi t'akanaqakunku, imarayku, qullqirayku, wakinkuna suwanku, tukuy ima ruwanku, chayman hina t'akanakunchis, chayman hina mas sumaq kawsay kanchu. Chayraykus nin imapaq hina kasunki, mana nimapaq sirvinchu nisunman. Qankuna yachankichis imatachus t'ukunkichis kay takiyman nimuychis. Noqa t'ukusqaylla nimuykichis, kay ukhuypi sintikusqayta. Kunan qhawarina. Es como decir, muchas personas han dado su vida por cambiar, por el bien de los demás. Pero algunos han borrado del mapa, quitarse así como cualquier cosa, y las otras personas no han hecho nada por miedo. Por miedo a una persona, a 5, miles tenemos miedo a 5 personas. ¿Por qué no cambiar el poder? ¿Por qué no tener la mayoría y esos 5 quedarse donde se queden quietos? Y ya está. Pero no podemos porque somos cobardes, porque tenemos miedo de expresar, tenemos miedo de difundir cosas reales, verdades. Por eso estamos así. Noqa nini llaqtamasis kay takiynimunman noqapaq nini tukuy ichapis llank'asunman tukuypaq. Chay runas unay llank'arqanku tukuypaq munaspa sumaq kawsayta, wakin runas wañuchinku. Imarayku paykunaqa mana munarqankuchu runamasinkuta yachay qunanpaq. Imarayku sunsuta t'uru umas munawanchis, chayraykus hinata runa wañuchirqanku kunankama. May chhikatapis noqa parlamuyman qankuna rikch'arinaykichispaq qankunamanta. Mana imatapis ruwaymanchu. Qankuna umachakunaykichis tiyan, rikch'arinaykichis tiyan sumaq kawsay mask'anapaq. Qhawarinallapuni. No sé si a ustedes les pasa con esta música, el cuerpo, no sé, tengo escalofríos por todo mi cuerpo, es como si recorriese todo el cuerpo. Hay mezclas de sensaciones, de alegrías, tristezas, de todo. Es como si fuera un vacío, un vacío tan grande porque la gente se está perdiendo. Y me da coraje eso. No sé, les expreso lo que me hace sentir la canción. Y ya saben cómo me estoy poniendo. Son emociones que no puedo, no sé, aguantarme. Muchas veces me he aguantado, pero a veces no puedo, porque siento esa nada. Por mucho que quiera enseñar a la mayoría de la gente que podemos hacer algo para todos, todos piensan de diferente manera. Y es muy difícil hacer entender eso. No lo sé. Noqa nini llaqtamasis kay taki kay ukuypi imapis kanman hina kuyurikun. Chiripis, kusispis, llakipis ukuypi. Chayman hina ñapis waqarisaniña watamanta. Imarayku may chhikatapis parlamuyman. Tukuy yachayqamuyman. Wakin runas mana t'ukunkuchu. Imarayku saqras kanku. Chayraykus tukuy ima paykunalla munanku. Ichapis qankuna t'ukurinkichisman sumaq kawsay kananpaq. Chayta nimuykichisman. Kunan uyarina. Nunca fui tan sincera así. Nuestra vida es nuestro modo. Las palabras no alcanzan y nada más cuenta. Encontré la confianza en ti. No es Es difícil encontrar la confianza hoy en día. Es muy difícil. Siempre habrá un Judas. Que traicione. Siempre, eso, la historia me ha dicho muchas veces que siempre habrá, siempre. No sé por qué, pero en todas las historias siempre ha habido traiciones, tanto hombres y mujeres han sido traicionados y todo eso han hecho por el bien de 5 personas, de 6, o por el poder de dar a otra persona. Es complicado. No gani ni llaqtamasis. Imanimanta kay hinata kiymanta. Chay tukuy yachay común. Qankuna tukurinaykichis tiyan. Maychikatapis noqa parlamuyman. Maychikatapis nimuyman. Tukuy yachasqayta. Qankuna hap'ikuy munankichis, chay hap'ikunkichis. Mana chay mana. Kunan qhawarinallapuni. Es claro, ¿no? No importa lo que hagan los que quieren dominar a este mundo, no importa lo que digan, no importa, no importa nada si nosotros empezamos a unirnos, a respetarnos. Si nosotros hacemos eso, esos no van a poder separarnos. Pero si nos mantienen así separados, como siempre digo yo, olvídense de ver un amanecer o un sol radiante. No ganini llaqtamasis kayni imapis kachun kay pachapi, imatapis nichunku chay phisqa runa, pichus gobierno kasan o pichus kay pachapi kallpayuq runa, imatapis nichunku, imatapis llank'achunku, imapipis ruwachunku. Kaynin y runamasi, imaynatachus nin, imatapis ruwachunku, imatapis nimuchunku, imatachus yachay qan hap'ikuy munanki, sumaq yachayta hap'ikuy. Si no qanchis tantakusunman chayri, ni pi atinmanchu atipawanchista, imarayku. Noqanchis atipawanchis imarayku, t'akanasqa kasqanchisrayku, chayraykus atipawanchis. Si rumi hina thuruman tukusunman uj murq'uq hina, ni pi atinmanchu. Más que el límite del corazón, confiando en quienes somos y nada más cuenta. Yo lo que puedo decir es que vuelvan a escuchar esta canción 2, 3, 4 veces, como cuantas veces quieran, y analicen cada cosa y irán dando cuenta de muchas cosas que pasa en este mundo, y al mismo tiempo ustedes a qué dan más valor, a su vida, a la humanidad, al dinero, a la madre tierra, ¿a qué? Según a eso ustedes actúen. No ganen ni llaqtamasis. Kaytakiyta maskha kutitapis uyarinkichisña. Chayman hina qankuna tapukichis. Imataq qankunapaq cosa? Kawsaychu, kay pachamamachu, yawar alliykichu, qolqolqechu, llank'aykunachu, tukuy ima chayman hina qankuna uyarispa uj yuyayta hap'ikuychis umaykichispi. Chayman hina kawsakuychis. Kunan uyarina. Bueno, así hemos terminado de escuchar esta canción. Eh, como siempre voy a dejar el canal de Mon Laforte donde ustedes pueden ir a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir por sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a Mon Laferte, siempre y cuando no me bloquee, porque ya las veces que intenta subir me ha bloqueado. De mi parte yo tengo toda la intención de apoyarla. Ahí, ahí ya, cuando me bloqueen ya no puedo hacer nada. Noqa nini llaqta masis kay uyarikunchis kay sumaq takiyta, chayman hina saqesaq kay link kay canalmanta maypichus canalnin Mon Lafortecta qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa comunicachispa, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichismi, chayman hina yanapallasunpuni kunanmanta hasta ñawpa. Chantapis ichapis bloquewanman chayri mana atinmanchu nima ruwayta. Chay kamalla kachun llaqta masis waj videokama.